vestlen Harri Raudverega ja teemaks on riik. Harri, mis asi on riik? Noh, see on küllaltki komplitseeritud ja keeruline küsimus. Riigi mõiste või definitsiooni tõlgendamisel on erinevad ajaloolise ühiskondlikud formatsioonid püüdnud välja tuua väga erinevaid aspekte, millel just nimelt rõhuda. Noh, me teame näiteks, et ühe teooria järgi on riik valitseva klassi poliitiline organisatsioon klassivaenlase maha surumiseks või rõhumiseks klassiühiskonnas. Meie kaasaegne riigi käsitlus eeldab, et riik on eelkõige kodanike kokkuleppe ühiskondlike protsesside, sotsiaalsete protsesside reguleerimiseks. Nii et alati võib seda vaadata siit poolt või sealt poolt, aga üks asi on täiesti kindel. Riik on inimese jaoks, riik peaks olema inimese jaoks ja mida arenenum või mida intelligentsem on ühiskond, seda rohkem peaks ikkagi olema riik ühiskondlik kokkulepe selle sõna kõige paremas tähenduses. No sa ütled seda, et kaasaegne riik peaks olema kodanike ühiskondlik kokkulepe, seega ta peaks olema, kui me räägime Eestist, eestlase kõige suurem ühistu. Kas tänane Eesti Vabariik on eestlase kõige suurem ühistu? Ei, täna kindlasti ei ole. Tänane riik on kindlasti segu sellest samast valitseva klassi poliitilisest organisatsioonist, sellepärast, et nii kaua kui eksisteerivad omanikutulust elavad isikud, ehk võib-olla isegi tööandjad, teise poolt vaadates inimesed, kes müüvad oma tööjõudu, nende vahel eksisteerivad antagonistlikud vastuolud, lepitamatud vastuolud, üks tahab saada produkti odavamalt, teine tahab jälle saada oma tööst paremat ja kõrgemat tasu ja midagi ei ole parata, kõik need pinged jooksevad just nimelt sellel riikliku süsteemi kokku ja riik peab olema siis see tasakaalustav süsteem, mis leiab selle kuldse kesktee. Aga teiselt poolt vaadatuna on ka riik kindlasti ka tänane Eesti riik kodanike kokkuleppe, sellepärast, et väidetavalt ka väga paljud deklaratiivsed õigused laienevad ka erinevatele ühiskonnakihtidele ja võiks isegi öelda klassidele täiesti ühesuguselt. No on ka olemas ju ühesugune karistusseadustik, väga paljud seadused laienevad inimestele olenemata nende sotsiaalsest kuulumusest, positsioonist. Nii et selles suhtes on elu läinud väga positiivselt ja väga, väga normaalselt edasi. Aga kui me nüüd ütleme, et kas ta siis on, nii nagu küsimus oli püsti pandud või esitatud, siis on olemas terve rida selliseid omapäraseid seiku meie riigi tänases toimimispõhimõtetes, mida ei saa kindlasti nimetada, et riik oleks siis ühiskonna või kodanike kokkuleppe. Tähendab, ta tegelikult on kokkuleppe, aga küsimus on selles, kas ta on õiglane kokkuleppe, kas ta on vaadeldav kui kõikidele nii nimetatud ühistuliikmetele soosiv kokkuleppe. See on küsimus omaette. Noh, näiteks, et mitte nii pikka juttu rääkida, saab tuua väga selge ja konkreetse näite. Võttes riigi üheks põhiliseks funksiooniks on vahendite kogumine ja selle ümber jagamine vastavalt siis ühiskonna vajadustele. Noh, nimetame seda riigieelarve täitmiseks ja riigieelarveliste vahendite kulutamiseks. No me ei puuduta siin kohaliku oma valitsuse eelarveid, alaeelarveid, aga räägime sellest kui riigist, kui riigieelarvest. Ja kui me nüüd oleme kogunud ühiselt kokku teatud hulga vahendeid, nii kodanikud, nii füüsilised isikud kui juriidilised isikud on kõik panustanud, siis nende vahendite arvelt ei tohiks meie hakata kinni maksma eraettevõtja põhikasumit. Need vahendid peaksid olema suunatud ikkagi ühiskonna ees seisvate probleemide lahendamiseks just nimelt selles mahus ja selles määras, mida see eelarve võimaldab. Kui me jätkame seda sama poliitikat ja kui me tekitame nii nimetatud ebaterve konkurentsi, siis paratamatult me võime panustada sellesse riiki või maksta neid makse, me võime ühiselt koguda neid vahendeid nii palju kui kulub. Paratamatult iialgi meil seda raha ei jätku kõikide nende ühiskonna ees seisvate ülesannete täitmiseks. Ja sellepärast mõtlengi, et ühelt poolt oleks ta nagu ühiskondlik kokkuleppe, teiselt poolt on jälle väga suured mõjutused marksismi klassikute riigikäsitluse filosoofist. No kui aktiivsed inimesed, kes majanduslikult tahavad koostööd teha, on koondunud ühistutesse, see on majanduslik ühistegevus,
teised aktiivsed inimesed, kes tegelevad rohkem sootsiaal- või kultuurivaldkonnaga, on koondunud näiteks seltsidesse, on kultuuriline või sootsiaalne ühistegevus. Kolmas ühistegevuse liik on poliitiline ühistegevus ja selle kohta tänased inimesed, vähemalt siin Eestis, ütlevad, et üks normaalne inimene poliitikaga ei tegele. Mida sina arvad, mis asi on poliitiline ühistegevus ja kas eestlane peaks tegelema poliitilise ühistegevusega? No, ma ei tahaks selle ära korrata seda, ära leierdatud ja võib-olla ka paikapidavat või mitte paikapidavat seisukohta, et pikk orjaaeg, noh, me ei nimetaks orjaajaks, vaid aeg, kus inimesne on pidanud alluma mingisugustele võõrtahedele, tahtmistele, soovidele, ja see on kujundanud ka kindlasti teatud suhtumise genotüübi allasurutuse. Ja võib-olla sellepärast paljud inimesed ei tahagi tunnistada selle sama osalemist poliitikas. Sellepärast, et poliitik oleks siis nagu midagi väga räpast millegi, kellegi teise pärusmaa, sest põlvest põlve on see niimoodi olnud, et poliitikat tehakse mujal ja siia areaali või sellele areaalile või sellesse territooriumile on osaks jäänud praktiliselt käsu täitmine. Aga tunnetamata seda, et iga tegevus, ühiskondlik tegevus, ka väga paljud muid sellised igapäevaseid toiminguid ja tegevusi on poliitika ja on poliitika osad ja nad tulenevad ja tuginevad poliitilistele otsustele, kas või kõige elementaarsem õiguslik regulatsioon, mida inimesed meie ühiskonnas ka täna järgivad, on poliitiliste protsesside tulemus. Ja väga paljud inimesed astuvad igapäevaselt poliitilistesse suhetesse, võib-olla adumata seda, et nad sellega tegelevad. Ja olen täiesti veendunud, et iga inimene tänases intelligentses, progressiivses ühiskonnas peaks aru saama, et mitte keegi ei otsusta tema elusaatust või ei ole mõtet delegeerida oma elu mingisugustele teistele isikutele või jõududele, vaid peaks aktiivselt sekkuma ja määrama ise oma elu, oma tulemuse. Ja selle poliitika tegemise juures on võib-olla kõige tähtsam, kõige olulisem nüanss, mida meie inimesed ei taha tunda ega tunnetada. Asju tuleb hakata nimetama õigete nimedega. Isegi siis, kui nad ei meeldi, nad on vastuolulised. Kui sellega või välja ütlemisega võid sa sattuda kaaskondsete põlu alla, sellepärast, et ei ole ju suuremat hirmu inimeste hulgas, kui issand jumal, mida minust naabrid arvavad. Kui sa suudad olla kodanik, suudad olla isiksus, siis võime tulla tagasi selle vana elutarkuse juurde, et armast ennast ise, austa ennast ise ja siis hakkavad lõppkokkuvõttes seda ka teised tegema.